Di bagasa pamujion do molate tu hatai sian nasarohanami ma madok molate tu opue porus dison do opung boru Sri Boru Simatupang suak soni nang amang kadep Dr. Deonal Sinaga do inang Omega Sitorus amang kadep Marturia amang Perdita Daniel Harahap nang inang kadep Deborah Sinaga suak soni manang amang inang pareses lu bisa puluh halak amat tenata pareses luar biasa akamat tenata pareseson rapat marlasi roha hita diobas naulion suak soni manang akamanami nanami ruas ni MPS wilalhami tong domat cetorop akamat tenata ruas ni MPS na hadir di tonga-tonga tanwaing suak soni nak pimpinan lembaga pendidikan teologi sikok do amanginang na opat hadir di tonga-tonga ta maulate di Parsaurata do sude pimpinan pendidikan teologi. Suaksoni masudia kamang kenang pangulagok tiki Perdita Guru Wilprodiakones nak pesuhu guaria kamang kenang hita napungon di hamelati horanami Parsaurata di Obason. Jala secara khusus tuaka amat tenata na taguari perhuria na utusan perhuria na burju di HKBP-on di sodo inang ketua PPD DKI inang Sandra Sidabutar na say mamelihon na muli tutonga-tonga ni huriata mauliate di inang suaksoni nang amang silitonga na siyan badung matselas roha hadir na sida na matsegudang ka pikiran nauli nak pabahenan pilihan na sida tuhi nauli ni KBP suaksoni ang robongan na siya badung adong amang situasi hotang muliate nang dia ka anggi botonami nasian STGH Maceuli Jamita Nauli pemujiot tak kormunai sadarion jala hita matahe sudi napungon kadongan namar hobas di Piaraja ka kepala biro nang aka pegawai molo pesu huguari hamu aka manginang hita napungon sadok maceargado hita sudi dituhatai alani nak pesu huguari aka guarta ganuk marsada-sada tanpa mengurangi rasa hormat Mauliate di amang ketua STGH ala jepe nasida permisi ma gabi hupake ma sawotik ni anau pedang apala hupasomal gajang amang inang ala diobas neulion daktar gobarhon lasiroha di Parsaurata do di Parsipul ni Bagason paluasamu maju amang inang tar 5 menit lobi sotik kiepe pasahaton aruk tulu nian na di Bagasarohanami lau menyambut maka molate honulata nauli sadarion. Na perjulu tung mauliate situtu matu sadok huria HKBP na mamelihon na muli tutu hatai marhite pelean na tung apala surido haperluan mabangun Bagason sian pelea 2 na marbohoidang adong pola sian marsasahalak tunga pala surido sian pilihan natajalo sian huriai jala macalas roha bui dumenggan jala bui do tarida manang talami di boto kamanami nani empes do na macai denggan dia kaparapotan sasitong na macai denggado penataan keuangan HKBP jalamat saya tak apresiasi di bawah kepemimpinan ni Opue Porus tung macering gaddo haposado pimpinan haposado kamaten atau pareses do curiaka namar hubes di tonga-tonga ni huriai gabi bui tupaka nasomal dia penggalangan dana pembangunan nasongonon jala di lararoha dang apala gudang do penasongonon masa molota bangun nak kabagas na parjului sai mangalului karunatur jala denggat dua manginang botota sona unakiani di bawah kepemimpinan ni Opui sian hampir 3 tahun manuai hoddo pada ni pimpinan na 5 molo mardale pimpinan marhubes tua kahuria resok distrik molo disarihon huria resok distrik do transportnya kepimpinan dan adong nanggosada pimpinan majalo hepek siakat terpusat
Gabi holan marhite na songonipe, buido menghemat HKBP sa milyar sa taon. Jadi hira sa periode sa hatunuaing bui bagaso 2,4 milyar. Holad dang di jalo pimpinan na 5 akkatarasok na songonibe siap raja. Bui jongjok sa dabagas. Jala mauliate si tututa apresiasi nang dia kadongan na marhubas di kantor pusaton, nang dia kepanitian sangat terasa do. Jala betul-betul ni apresiasi molo di bagasan periode danga dok kebocoran kecil apalagi kebocoran besar. Dia ke keuangan. Gabi barhiti siani bui gudang di Patupa HKBP tahamuliatehon termasuk 12 unit mobil baru tu kantor pusat. Danga dok kita na menggalang dana tu si tong do pilihan nasian huriai ala salinay mauliate si tutu pimpinan lapisan atas ni uluhon ni Purus nang akamate na tapareses sahat tu namar hubes di kantor pusaton ima dang terdok sikop 100% alay na bui hujami kami nunga dumenggan haposan akka parhalado na di kantor pusat di hatopan distrik sa tuaka resort molo tatoruson na songot tujulu babui dope akka ulam na belga patupaw ni tuhatay marhiti-hiti HKBP ay molo dong trust molo dong rasa percaya sian huria mat say godang do nagabeta rojar rohana sida mamelihon na muli tujulu terlumubi na tapatupa sentralisasyon molo haposak kita pasti do nang akaruas ni huria teukap mamelihon na muli na paduahon mauliate si tutuma diakama nami MPS na manatap hinarikko ni napaturehon bagason ala memang ditiki ngamang napiga kamate nataros nempes marnida jabon nga digijang nilan siya sa sitong na usiana da mauliate marituhatay mamerek pargugu ni gempay ngay kung marupakyan yan mang nadiro manahani mauliate matuhatay da katakasabe ay ang guwak katiyang na sa sitong na ngatung busuk sa suli jadi tung mauliate si tutuma ala 30 tao kami ang manginak padita. Oddo pehiya mamasuhi bagas na baru. Mamukas yan na prakteka na julu sahat tu si horbo, sahat mo si tunias, sahat mo si tu STT, aka bagas na lewat lansia do sudah banding ngomarubani. Termasuk tu son. Jadi oddo pehiya. Jalamat celas roha nakpe lebih teduh doon, sa hatunuaing nangarok kaya do pihubigi siya no pui borti na mutasi beliau tu son. Jadi losima ala sohya terbagi borti na pung ba pangidua mo pung boloson na lebih nyamap pedison ba hami majo di son pung. Memang tari do lebih nyaman di bagasan ya do masuk iba tok tu jabu nyopui ba alai ala songono do kiodo pe ya banangwa pala sataon lo bisoti opong niangga marukil do misoti do inata ala songono ma belgana lau pacium ma alai dak pola si pikironot tu si saparopa nyopi nang atong borat ale nangwa pala man masongo dia pe pensiu kedonga sanga jo menikmati na tedu. Jadi mulai tegudang madia kamanami na MPS na takas marpanatap bui jongjong bagason. Na parpudi mau lihat situ turi nak pandita benni mariti jamita nakin alai dak pola rahasia di soddo hamido inata hampir 3 tahun kami di bagason. Suku kamu mahami dakya nagusahali hami barbada. Nakpe adong lubang ni AIDC danga pada dalam rangka rekonsiliasi kami rupane denggado kami di bagas apalagi duk songonod dengan bagas jalalosido lasni rohanami marhiti-hiti katangiang jamita nakin basado dumenggan pakubeson nami marhiti-hiti na diparadi HKBP bagas na nyaman basado bui lebih dumenggap pakubeson nami. Berbeda do bagason tu wea na hujalo. Perbedaan na molo wea tu iba ganupari huetong-etong hira 70% mau masalah. 30% mau berita nauli.
Aliang go di jabu na tulu taonon, berita na uli do akan nama boal la siroha do tu jabu, akan nama buan oleh-oleh gariada tu jabu, dan apala habilang tangat do akan nama buat persoalan. Jadi oppe tarsongoni matong akamang kenang tangyang muna ang giat bui marhite-hite na muli bagason lebih nyaman di bagas tong ma akaparsauran na uli hami na mangingani di bagas waksoni aka amat tenata parhalado ng ruas ni HKBP bui toktong marulupulup. Jala pasma 2 tahun persis peresmian ni Soponomen Senon. Di sido tikiopui jala au di pangido opuilo marjamita huingot do petakas anggo sementara unang juadong mamoto sopo on sian sudut ni jabu ni sekjen ala aga dang nyambung rudut. Jerang gonuaik sengaja do kupasa kami terata di si mulumar foto di foto jabuon dohot Soponomen seni ngahira matching nian ngahira dak pola rupanya dok penghalang. Jadi sengaja do pangiduhami panitia di son dengan faktor dia mang situasi hanu benda di sope tabai teratapon asabui do tarida di gobbar bagasi tok tarida Soponomen sen ala tongdo paso-paso ni tuhat tu HKBP. Jadi songani mamanginak parpudi situ tu mauliate ma di Pade Bagas amang Lesman Pangaribuan do timna terkhusus tu panitia do pegawai lapangan na mengorbankan jam tidur, mengorbankan tikimangan dohot sudi lau pa denggat na sabui ture ulaut tadi bagasan sadarion akamanami na nami secara khusus perhutana dao wa apresiasi hami manang na tudia pehita mangalaka mulak sian ulaut tasadarion tangyang nami tuhatta na basaima mangaramoti hita di dalan dia kaulot tanang di bagas tabe horas madhita kamanginang.